Widih, wadidaw, lihat teman-teman, ada benda-benda yang berwarna-warni. Wah, sepertinya ini keren teman-teman. Wow, ini warna biru, warna hijau, nah warna kuning. Wow, ada warna pink dan berwarna orange. Wah, semua mainan ini berlumpur. Oke teman-teman, ayo kita kumpulkan. Setelah itu kita bersihkan. Nah, sudah ada tempatnya. Wah, keren. Widih, kendaraan apa ini? Wadidaw, ada yang besar teman-teman. Wah, mantap. Nah, bus telolet sepertinya. Oke teman-teman, satu lagi. Nah, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya. Nah, langsung saja kita bersihkan ya. Wah, besar sekali teman-teman. Kira-kira ini mainan apa ya? Lihat, sudah bersih. Ini kapak Thor. Keren ya. Kita lanjut lagi teman-teman. Nah, ada warna biru. Sudah bersih. Lokomotif kereta api. Nice. Wah, sangat kotor berlumpur teman-teman. Wadidaw, yang ini truk monster. Hehe. Nah, ada yang bulat-bulat teman-teman. Widih, wadidaw, lihat, ini perisai Kapten Amerika. Keren sih. Kita lanjut lagi teman-teman. Ada warna hijau. Wadidaw, ini mobil Batman. Nice. Wow, kotor berlumpur teman-teman. Ada pesawat terbang. Wah, mantap ya. Widih, ini kendaraan apa teman-teman? Kita bersihkan. Lihat, ada mobil polisi. Hehe. Nah, ini berwarna orange. Wadidaw, ada traktor bajak sawah. Nah, kecil sekali teman-teman. Yang ini jet tempur. Wow, berwarna pink. Mobil truk molen. Mobil pengaduk semen. Wah, sangat berlumpur. Lihat teman-teman, ada bus telolet.
mobil angkutan umum. Widih, wadidaw, lihat teman-teman, mobil balap berwarna hijau. Wah, keren ya. Tank baja teman-teman. Mobil militer. Nah, ada yang kecil lagi teman-teman. Kita bersihkan. Wow, ini kompaktor. Mobil pengerata jalan. Nah, sisa 2 lagi. Kita bersihkan teman-teman. Ada beko eskavator. Mobil pengerok tanah. Nah, ini mainannya satu lagi. Kita bersihkan. Lihat, sudah bersih. Ada mainan tembak-tembakan. Wow, ini tembakan M16. Nah, semua mainannya sudah kita bersihkan teman-teman. Sampai jumpa lagi.